Hi phi, pynlut e ye pisa yong phi. Kum em jingmyntoi ye ye le. Bru dih sikret kamni jait u man. Kamnu pha la nud pha u dih. Ka jingjop em ko ka jingmut jingpyrkhat ka yong phi. Ri, indoh da ko khon o, wei khai ko sang ko. La khon le, wei dawai phi. Chong chong mo khon ini, wei dawai phi. Nang wan. Nang wan. Thiah tu, thiah tu, thiah, thiah khon, thiah. Thiah tu, thiah bei. Biar ko khon. Nga yoh sa tiar chwa ka bei mo khon. Ri, tæ khon o. Sñiaw bynnud sang ka kai ko ban. Bun sang tæ tiar o. Dum chait ka khon o tæ em yoh ki sait di toh rukom. Chinu mai tæ, sñiaw da sma sma sikret. Chinu mai yoh u dih. Boi sa jrong mai. Chu mai li khmiet o. Wei ym tip met u kheiñ. O mynang o khon. Tip chinu yoh u dih. Mo chpen khana mai. Hini lem em. Tip hinu mai. Hinu sang yoh u dih. Inu lighter ni. E lighter mi ni. Phi me tu. Nga la yoh dih ano. Man nadooh nu tha sdang u dih sikret tæ. I le do phi mo charang tæ u dih, i le tip bei nong dih. Ini. Cho, cho, yoh u lai ya. Ini. Ini chinu lai bei tu. Ya ni batai pha. Ye kjut yoh pha mi na dih pha ka ma tu. Ini. Ha, batai ma tæ kjut mi. Batai ma. Pait ini dur, wa bok wa ini snap sikret. Kat kani ka dur, ha radang yong ni bru. Lada bru dih sikret kamni jait u man. Kamnu pha la nud pha u dih. Oh, apa ya mi tip em ka kjut. Ila da ma tip. Itæ no da lo ngai pha. Pha than ni ka thai, nang kha nang pun, nang yoh, nang pait ya yung sem. Em kam u dih, em ini. Thok kjut. Dih, nice tai. Ngam la ya, hawa me hoi ba u dih mi. Ngam than le dam hoi u dih ya. Pha ya tha ba wa i sarang ba dai. Hawa dang ni tu ong mi. Lada yap lada im le chirup. Itæ se nga le kwah u dih. Lada yap le yap lang. Lada kjut le kjut lang. Me em yoh me indoh ko khon. Pait cha me ta dih sikret me jai na hini. Khlem em jingsñiaw ya ya le. Ini hawa mut me pynsñiaw thoh le. Kat kitu ki por le. Me ngait mi. Tæ bun sien ong me dam dam le. Cho it wet mi u dam. Pait yoo mi. Amni ne se. Mo do ong. Nga ka khon. Na me donhi yoh jingkyrmen ni. Lada jia wa yoh kjut mi lang bai ni wa dih biri dih sikret mi. Tæ ye wan. Pait i. Pyrkhat ha nong. Da yoo mi, kat ini i kjut pynyoo wa heini. Mem teiñ mi, tæ iwa teiñ u pait. Da yoo phi, ha dukan, ha gari, ha ki thaw paidbah, da booh bait ki no smoking. Pynyoo wa em i daw nong. Kattæ le, ki bru dang leh pyrchah bait ki. Pait em i tang heini ha yung. Wei ka khon, wa mynang wa choh sarung wa indoh. Wym em de pyrkhat mi ya i ma. Ma pyrkhat e chwa mi, tang ya me le. Bai i sne doh, i dur khmat i yong me, da thang yong. Da wa dih biri dih sikret mi nong. Da yoo si dur wow pait. Nga kam ka kynthai, yoo e au pait. Kut thlu yung, khamtam cha i chini, cha Khasi Pnar. Wym tip de ki u pyrkhat, da dih pathar bait ki. Ni ki chynrang. Wym kheiñ de ki tang ya ki khynnah, ki kynthai, cha ki thaw paidbah. Kamni wat se, kam me. Wym tip de u pyrkhat. Tang ya ka khon le, kawa kjut ha yung. Ini wa dih mi tæ, me u dih samen, i waroh nong toh kjut heini ha yung. Lada phi pynyoo phi kam kani ka jinglong. Nga wa khon chinu ka lawei ka yong i. I lem pyrchang phi ka u dam. Bun sien na pyrchang u dam. Alo yoo i ba. Dum ye wer ka u dam. Lada phi em jingmut phi u dam na mynsiem. Ye bait phi ya. Ham ai lad nong. U jop de iwa sih, ye iwa bha. Kamwa chania o ya phi. Kat kitu ki sngi, ngait ajan u pynyoo phi ya ka nuksa wa bha hi ya ki khon ki kti ki yong i. Tæ nusta ye jop ni jingeh. Ka jingjop em ko ha ka jingmut jingpyrkhat ka yong phi. Lada phi em mynsiem sakhiat phi ka u dam. Sai wi le. Yow khih phi pynlut e ye ka pisa yong phi ha kani. Ka wym em jingmyntoi ye ye le. To, dom tu pyrchang no nga e. Pyrchang le pynyoo nuksa wa bha tam mynta ya yung sem nga. Sñiawsuk o Pathan, pynsñiaw phi kamtæ. Yoo luti ya tæ. U man phi kamwa ong hi phi. Kamtæ, e yow rah ka yow noh noh ka chitai.